ffrindiau! Mae Taliesin a fi yn mynd i wneud perllan allan o afal, clofau, brigyn a bocs heddiw. Achos mae'n Nos Galan heno, a dyn ni'n mynd i cael swper neis mewn sbel. Mae'r bwrdd wedi cael ei hilio. Ac dyma ni. Felly, dyna sut dyn ni'n mynd i wneud o. Dyn ni'n mynd i cymryd afal. Mae wedi bod yn y ffridge ers sbel, a bod yn onest. Felly mae'n edrych yn tipyn bach yn hen. Ond dyn ni'n mynd i rhoi brigyn i mewn i'r gwaelod. Ti eisiau helpu fi? Da iawn. Da iawn. Un arall. Lawr fan yna. Down there. Lawr fan yna. Da iawn. Ac yr un ola. Gret. Diolch yn fawr. Ac wedyn, rhaid i ni sticio'r clofau i mewn. Dros yr holl afal. Da iawn. Chi'n neud yn wych. Mae'r pobl, plant sy'n mynd o gwmpas y pentre efo perllan yn gallu cael arian o bobl a sweeties a popeth fel yna. Amser y blwyddyn newydd. Mae'n peth od, ond dwi ddim yn rili yn gwybod beth mae o. A mae perllan yn gallu golygu orchard hefyd. Felly efallai bydd hi'n rhywbeth i wneud efo cael digon yn y blwyddyn newydd, dwi'n meddwl. Mae Taliesin yn wneud yn dda iawn. Mae hwn yn edrych yn dda iawn. Wel, dyn ni'n mynd i orffen hwn a byddai'n ôl mewn munud. Iawn, dyn ni wedi rhoi'r clofau mewn ac nawr dyn ni'n mynd i rhoi'r bocs i mewn bod ni wedi ffeindio yn yr ardd. Iawn, ti eisiau helpu? Want to help? Dyn ni ddim yn mynd i fynd i mewn. Mae'n edrych yn dda. Mae'n edrych fel rhywbeth allan o Doctor Who, dwi'n meddwl. Iawn, dyn ni wedi gorffen? Dyn ni'n mynd i mewn. No. Os dim os. Felly, dyma ni. Blwyddyn newydd dda. Dyma'n perllan ni. A dyn ni eisiau rhywbeth neis i fyta nawr. Diolch yn fawr. Hwyl!